haino hailam sogo khajani takute bukhuk songrongno somung channel tini khe tui phaijaoka a songnani hnai phaidingani video pae sangnai tungdi a baitam songnai norok nugui manana angoro a no poriskar kai suina kho a ang kai rui a tabo bajinan bage ang som rekha kisa som ramaya gulo tabo sotui borosina norok nangkhang kai mosoguri powder rok borei mano thok rok rui bo baji mano haipana ang kai local a ba hnai ang sotui be som simino rui bajinai nahadi ang jotono kaisa kaisa kai nawi no bulbai kha jotono tabo bono 15 minute rest toni toni somrok a bisingo hamnani bagoi yango 15 minute yagulo karai thoktung khangka ang bajinani suru khaike tabo kaisa kaisa ke terek terek khaire na jate sago thogrok rojai de tui khai ang sirban karayo no sernai baksa no silver karayo hangkai a bahan kago hnai amtiya thok se tungna nango jotono thok hamkai hit khai tung khangai kono jesman a ser de kun phano srabia bahan kagya abo haita na hadin norok nugui tongkhana ekdom thokka hamkai tungjangni bage a aram khaino phirogui mano kono bahan ro kagya a ro kagya ta abo haikeno jotono ang phirok bai sinai kasak kasak sijagi tongo kisa kinai kinar saksi singkaino tola kasak ungkha hanai abo haikeno phirogui re bai khatai baisa digino bo kasak kasak khlai pinai tabo obo haikeno ang je tongma a rok jotono serbai sinai tangka asun rok no funuglia ango je koksano sermano no baji mano no funuk sinai tam bage hinka video log nai siaban bage na hadi srabai thangka phone tam a kunungya thanda ke sikagri mano a to bahan kagya just borok srab kata bahaise srabai thangka tangka obonobo phirok nai phirogui tiklai nai iko kasak kasak khana hadi abo haikeno je tongmani jotono ano bajina baisina abo haikeno gango thogono ang taisa mui songna hanai asta jira kisari rekang kuno tejpata tai guta mosla ro liya ge jira simino rekha jira maya gulang pias rekha thaisa pias no tabo koliri renai pias no kra kra kisa khlainai asa kasa kasa khaigelak na hadi pias no koli nai khangka kra kra kha kasa nani bagai chengkha tabo ojora wo mosok thang tarpore hangkai risum hasing huljang no rei rekha hangkai rei rebe man yagulo bono bahai no koloi bono tabo mufunai ta kathung bahai ro rohnai hingke ang horbo medium khaina tonai toniwo asa hor fulya hingke na hadia ma haikeno koloi mufunai ta kathung bahai ro rohnai aban pore hinga ang tabo som renai som exam usta kisari rekha som ro bai mane yagulo hinga ka kol khangka kai mu datino mos mane hasing je mosorok ta datari no noromoi munuta aban bage som re rekha som rebe mane koloi rebai mane yagulo sutibe exam usta rekha tabo obono bo kol nai na hadi color se naithok ngi thanga kormongi sutei hinge mui color ngo naithok khlayo muino nge thok mui rogo sutei kare hinge kufurungo ta bahai amon pore kang jira 2 চামচ ri rekha amon pore jira powder 2 চামচ amon pore kata he mix khai quality phika hingke amon pore khai ang mosokothi guri ri nai mosokothi guri hingkai bo mui color belaino naithok khayo noro jodi no saimia hingke bata sa di rei saimia gas roni problem hingkai to ta sa di haipano mosokothi rekha hingkai mui rong naithok tangkai seso ang doina powder 1 চামচ ri rekha ke norok kore hinga kai riya bo tongmano doina powder na ka bono mix khai ke na hadi kaham kai ga bono tabo hor kom bai ke mufunai mosla no na hadi munoi se thangka mosla thogrok kasaka jora o milok helep jangno ri sinai milok baise asa nai aba haita ge milok no tabo joto mosla rok bulbai sinai kaisa noron thani koimung noro jodin ani channel ko talangai tongkhang ke noro ani channel subscribe khai di te ani video no like di te share khai di nong ne friends te family ro no te ano comment senya ro bata pok di asek no hambai noro ni hamjamang belan nango koli ribai mane yagulo kholobai rekha kholobai tabo khulogoi nai khangkai na hadi busuk butui nongkhorka milok to haino se butui nongkhriya di baban ba kabang ma butui nongkhorka tai kono butui ri yango milok no hor kom khai no kholobo kolo khlai mufunai hor kabang ke khamai thanai ja karon butui kom ni bagai ingkai hor kom khai no bono kholobo kolo khlai mufunai amon pore ngai kholobo kolo khaimang no milok ro munoi tongkhana hadi ojora o arei rekha a baji jangno rei rekha bokhro ro bo jotono rei bai kaini tongmani phekok ja kaini tongmani no tambage hingkai muna nango abo
ani ros rokbo nongkhor nang muio nahadi mui munusi thangka ekdom ready ngi thangka tabo o jorao doina blai ri snai milok bai asa khaibo belaino thogo tai doina blai rijak hingkai tei sana kokrui thokmani belaino kothok nahadi ang ri rikha tabo ang hor bo off khlai ri sinai hor off khlaiui o doina blai rwmano kisa kolui ri phinai nahadi milok kuno bwtui rwna nangli ang o milok bai no hor kom khaiui muphunka hingke milok bai khai mai sapikjadi hingkai bwswk kothok obono nahadi jotono ready wngkha chai mangkha tabo kha khaio norok buji mangkhana hinui milok bai songmani tini ni bagui swngnang sitong taisa norok bai malai phina haino hai next video o aswkno hambai।